Izwi likaThixo, ungalideleli izwi. Izwi likaThixo. Funda mama, funda verse 17, verse 17, ngicebile ukushumayela. Inkosi le ke ngumoya. Inkosi le intoni bazala? Ngumoya. Umoya. Ngekho umuntu othi naye nombona uThixo nakho nawe umoya. Moses wakwazama naye ucela wathi sendikubonile ukwenza kwakho. Sendikubonile imimangaliso yakho. Sengicela sibonane ubuso ngobuso ngoku. Wathi ngeke Moses, akekho umuntu ongabonana nangaphinda aphile kulomhlaba. Kodwa noma unganibonile ngeliso, kodwa ngandlulile uzayibona ukwenza kwami mani. Sesifuna abantu abaza kwamkela izwi likaThixo. Izwi likaThixo lingamandla bazalwane. Ungakhethi ivesi ethile uyeke ethile, thatha ivesi izwi njengoba linjalo liyacorrect. Inkosi lengumoya, Nkosi lengumoya. Funda mama. Apho ke ukhona umoya wenkosi kubakho inkululeko. Apho khona ntoni ke bantwana bakaThixo? Umoya wenkosi. Kuba khona ntoni? Inkululeko. Inkululeko. Thetha mna inkululeko. Apho khona umoya kaThixo kuba khona ukukhululeka. Hallelujah. Siyabonga manje. Hayi, asigoduke bantwana bakaThixo. Sengingafuna ubani nobani athi nami ndiyawufuna lo moya kanje. Uyazi abazalwane bakhonza bengakhululekanga kwezi ntsuku. Babophekile. Bayaya ecaweni babuye benjalo. Bayaqukela ecaweni babuye benjalo. Hallelujah. Kodwa lithi izwi lethixo namhlanje, apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. Amen. Ayibonge igama lenkosi. Umzalwane angabe novalo nje qomba unento yoyikayo nje, uliphakuphaku uyinto, hayi, ifuna umoya kaThixo. Apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. Andithethi ntsomi mna, niyaba nishunyayezwa ngabantu kanti banithwele. Thetha ngabantu aba-operate ngomoya kaThixo. Malibonge igama lenkosi. Kwakufika umoya kaThixo ugqiba ivalo. Benzama kanjani la? Apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. Ndithe ezinto bazalwane zihamba zombini, umoya kaThixo uhamba nezwi likaThixo, zihamba zombini, awukwazi uzahlukanisa. Sihamba ngomoya, sihamba ngomoya, sihamba ngo izwi lithini ke? Siyeva nihamba ngomoya, izwi lithini? He? Omnye alicikoza izwi, alicikoza izwi, alicikoza izwi uboma Thixo, uyacikoza nje kodwa ha kuthini kumoya azokwazi ukuma abe balance. Apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. So izinto zibonakala zingalunganga Dlamini, but ube nepeace man, ngoba kukhona umoya kaThixo. Hallelujah. Bathi abantu bekwakhela umkhayi bethi kazi usurvive njani kule meko, kodwa wena uphole entloko ngoba unomoya kaThixo. Bathi abantu bebuzana imibuzo bethi kazi ba usatshona uYesu inkosi, ukuthi ndiyaphila inkosi ingcinile ngoba unomoya kaThixo. Hallelujah. Apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. Amen. Oh, Nkosi. Sihambeni sigoduke bazalwane. Izwi likaThixo, umoya kaThixo, zihamba zombini ngumkhiya nothunga, zihamba zombini bazalwane. Ungabi nomoya ozohamba ubhabhazela kanti ushiko abantu bakujonge nje bathi hayi, izwi lithini ke ngoku? Siyawuva uthi umoya uthi, but izwi lithini? Liphikisana kanje. Yebazalwane, izwi aliphikisani nomoya kaThixo. Umoya kaThixo uphikisani nezwi lakhe, zihamba zombini. Apho khona umoya kaThixo. Uba khona inkululeko. Haleluya, haleluya, haleluya. Sendiyacela Nkosi ukuba ndiphile lamandla lamandla Ndiyawadinga. Ukuba ndiphile nokuba yesele azindi ndiyohluleka uma ndide ndiyohluleka uma ndide ndiyohluleka uma ndide ndiyohluleka uma ndide ndiyohluleka hluleka uma ndide apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko. Awukwazi ukuhamba ukhothekile, uphaphakele, ungumntwana kaThixo. You need umoya kaThixo, udinga umoya kaThixo ngoba kwawufika wona ubakho inkululeko. Yini siyabona abantu? Kuthiwa yini eshumayeleka ngakuvetha umithi izinkazana washumayela ke namoya into eshumayeleka ngakuvetha kuthiwa ubeyile hayi uzakwahluleka. You need the Holy Spirit, udinga amandla empilweni yakho. Apho khona umoya kaThixo kuba khona inkululeko bazalwane. Kwakufika umoya kaThixo ziyatshintsha izinto. Thabiswayo wafika uPawulos kumhlaba othile wabuza umbuzo nakholwayo nje make nawamkela umoya kaThixo bathi zange sive nokuva lokuba kukho Holy Spirit. Wabona uPetros, wabona uPawulos ebazawulimala endleleni aba bazawusidla izono lesithi bayakholwa. You need the Holy Spirit ngoba apho khona umoya kaThixo kubakho inkululeko. Apho khona umoya kaThixo kubakho ijoy. Apho khona umoya kaThixo kubakho uxolo, ube nepeace ngaphakathi. You need the Holy Spirit. Lethi incwadi yeZenzo chapter 1 verse number 8 nakunikwa amandla akubehlela umoya oyingcwele. Ngeke ukwazi ukuyimela ivangeli ngaphandle kwamandla. You need the Holy Spirit. Apho khona umoya kaThixo mfoko amaqanda kuba inkululeko. Cela siphakame sibe ngezinyawo. Sesifuna abantu abazathi ndidinga umoya kaThixo. Abanye sibathathe bame ngaphambili banishumayeze banibeke izandla kanti bagila imikhwa babanjwe ngumoya ombulo. Kodwa lapho khona umoya kaThixo kuwakho inkululeko. Ayikho bazalwane into engahlula amandla. Andikwazi mna ukwenza into ethi hayi kwakufika umoya kaThixo. Iindlela zomntu ziyatshintsha. That is why ukufundisa izwi. Wakufundisa sithi uyawudinga umoya engcwele. Kwenzela uzokwazi ukuhamba le ndlela. Umoya engcwele ke bazalwane ngowamakholwa, ngowabantu abasindisiwe. Wenza ngcwele amakholwa. Vula umlomo wakho uthandaze.